Get in. Mal. Mal, ba gat mal. Ya ba mal. Cakɛ ba mal. Gɔaa kuɛɛr ma bäkɛ, ɛ kui̱ go̱o̱r kɛ la̱t. Ɛnɔ, an cä pay thuɔ̱k gɔaa. Bä bi gɔ̱r lat. Tɛɛr jɛ thuɔ̱k kä management. Kä piɛl cɔl management. Kualɛ bi gɔ̱r lat a guamɛni. Ɛn ɛ tëë ti ca pua̱t kɛn kualɛ bi gɔ̱r tɔni ku ti ca pua̱t tɔni dee ciötdɛ dee la̱th rɛy. Ku gɔ̱r lat ku ben bä gɔ̱r, bä lɛt guamɛni. Ɛn jɛ thuɔ̱k tɛn ɛn management. Ɛn. Kä warɛga pua̱t ji̱n. Ca pua̱t thok duel gɔ̱r guamɛ a la pua̱t jɛ kä muktab dun ɛmɛ. Ca pua̱t ji̱ maktab kä kiɛ thok duel gɔ̱r kä. Ca pua̱t thok duel gɔ̱r kä kä ɣöö go̱r kɛ ram bä dee bɛ lɛt. Kä cɛ thuɔ̱k thin a piɛl ɛmɔ. Ɛn ɛ pua̱t jɛ mɔ. Ca wee dee a ŋuɔk a kɔr ni̱n da̱a̱n dhieec. Ɛnɔ tɛcɛ tɛ niɛn kɛl jɛ niɛn rɛw dee a bäk a. Gat dämaar ciɛ duer. Ku kɔn jɛ lat ɛn ku kɔn a ti thi̱n kɔn diaal. Diɛw jɛ ɛn mɛ ca pua̱t ɔ. Diɛw jɛ mɛ ca pua̱t ni mëë thaarä. Ani ciɛ duŋ walɛ kä. Ku thilɛ warɛga mi dee pua̱t ɛ cɛ te ŋäc thi̱n. Kɛnɛ jiɛn a tet kädɛ nɛmɛ diɛw jɛ, ca dee luäŋ mi pua̱t jɛ. Ciɛ ŋa̱c kɛ mɛni cäŋ. Kuäär ca ŋa̱c mɛ cäŋ. Ɛn mɛ cäŋ a pua̱t jɛ jɛ. Ca ŋa̱c. Alo te ni kɔr kɛ, te ni kɔr ɛ niɛn kɛɛl ta. Ala cäŋ kɛ rɛw dee jɛn kulɛ ben kä. Gɔaa, jɛn ci lar ni i̱ ci thuɔ̱k kä management. Ɛ management, kä management ŋuan ji̱ dee. Kuɛ la management ɛmɛ. Kuäär jɛ piɛl cɔal management. Specific course. A jɛ piɛl cɔal management jɛ thuɔ̱k thɔnɔnɔ. Ala management kɛ liwdɛ. Ni jɛ thuɔ̱k wanɔ. Kä management na. Ala ŋuan piɛlɛ piny. Cien tɛm mi ca wä social science. Ɛn social science tëëkɛ different specific department. Ti la ti piny dɛ. Ɛ nyɔk bä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ci thuɔ̱k kä management. Lat in di kulɛ bä lät. Kuɔl ciɛ di ben manage ni nɛ. Ɛ jɛn ɣöö dee gaat bi ŋi̱eec ko̱n ɛmɛ duel gɔ̱rkä. Cä kɔs ci ŋuan cä gɔ̱r thi̱n a management la cä mi cɔal i̱ general management cä gɔ̱r. Oh, ala ɣöö general. Ala ɣöö tëë kɔs ci ŋuan tɔ te dee luäk na te dee na ŋi̱eec kɛ te dee na dee gaat dee kɔs nhiam thi̱n. Ɛnɔ. Kucɛ liŋ ɛn lɛɛr mi ci nɔmɔ rɛy Gambɛl ɛn gua̱a̱ kua̱r wi̱i̱ liŋ ni kä wardan yɛn gat dämaar. Ɛn liɛŋä jɛ gua̱a̱th mɛn kä Gambɛl kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r ca pua̱t. Wi̱i̱ kä warada yɛn. Ɛn banɛ kä Tiɛɛr Gol. Ɔ, ni kä Tiɛɛr Gol. Ok. Kä diɛw jɛ ɛn warada mɔ. Ɛn kɛ tëë ca puɔ̱n mi thar kɛ 2012 kä Buny. Mi luni ruɔ̱n 2012. Dɛmɛ ruɔ̱n 2013. Ci duɔ̱ɔ̱r bä ci lar ni i̱ ca pua̱t i̱ kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw tëë ci wä. Diɛw jɛ tëëk mi ca pua̱n kɛ kɔn run da̱ŋ rɛw tëë ci wä. Ɛn ni jɛn ci wä kɛp ɣän. Diɛw jɛ jɛn ci wä kɛp. Guamɛ thilɛ lat. Gua. Lat thilɛ. Gua kuäär. Ɛn banɛ kä Tiɛɛr Gol ku cɛ liŋ ɣöö tëëk lat mi lat kɛ guamɛ ni. Cä ben kɛ kɔr ni cuä cu bi liŋ wi̱cɛ gua bakä Tiɛɛr Gol. Ɛn guiɛ jɛ bä cä cuc kɛ jal. Ɛnɔ. Kɛ guecdu kiɛ kɛ guec ram mi di̱i̱t bä mi tëëkɛ gua̱a̱th bä diee la̱th thi̱n kä ɣöö dee la̱th thi̱n. Ɛn mam pay thuɔ̱k ba. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö dee gaat dee kɛ luäk. Jɛn ram pay thuɔ̱k gɔ̱r pany. La wi̱cdɛ lɛl kɔn a ji̱th. Ciɛ jɛn bä kɛ guic ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn a guic ɛ. Cäŋ ti gua̱a̱th thi̱n kuɔt ti thi̱n. Ɛn dee wi̱cdɛ lɛ kɔn kɔc ɛmɛ gat dämaar. Kɛ ci dee cu jiɛn kä kilɛth. I̱ bi cu bi lun rual kɛ lat ɛ rual. Ciɛ mɛ ruac kɔn nɛn tɛ. Ɛ ran. Wi̱cdɛ nɛmɛ jɛ loth ruac da̱a̱n ni kɛ run waŋ gat aŋuan. Ɛn dee wi̱cdɛ lɛ lɔ̱ŋ mɛth thaar. Ba gua̱th go̱o̱r ba go̱o̱ri. Duŋni ɣän lɔ̱ŋni. Kuäär ɛn cɛn dee lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ cä gɔ̱a̱r ɔ. Ɛn gɔ̱a̱rä kɛ ɣöö ben a bä kɛ bi ŋi̱eec. Ɛnɔnɔ ɛn mi cä nyuur bä dɔ̱ŋ dee kɛ jiɛɛn bä wi̱i̱dɛ kɛn rɛn ca gɔ̱a̱r kɛ ɣöö lɛ ti tian lɛ kɛn ruec. Ɣöö bä ben ɛ ŋot kɛ ka̱thi̱n. Ɛnɔnɔ bɛ ŋot ka̱thi̱n bä wä ŋi̱i̱c. Ɛnɔnɔ ɛn wi̱i̱ ɛ jɛ mi tiɛ gua̱a̱m mi ci jɔɔc. Biɛ la̱th ɛn kuäär. Ɛn cuɔc ɛlɔ̱ŋ. Tiɛɛr Gol thilɛ ŋa̱t dee thilɛ guäth ti te ka̱a̱k dee raan jɔk. I̱ di kap dee ri jɔk. Gua̱a̱m dee kɛ ɛn ŋa̱t ɛn la̱t te nɛy thi̱n ɛ wurɛ bɛy ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. La gɔ̱a̱n ɛ bi wec nyuur gua̱a̱m mi pur i̱ duundu bi rual i̱ ji̱n yɛn ciek kam yɛn da̱a̱r ɔ kɛ gaat. Cu nɛmɛ ŋa̱t i̱ ji̱ dee kɛ ta̱a̱m i̱ di. Gua kuäär. Ɛ la̱t ŋi̱th kɛn ɛmɛ. Dee gua̱a̱n ɛ la̱t puɔ̱ny kɛ ji̱n bä ji̱n tuut di̱i̱t ɛ wuɔk mɔ diɛw jɛ dee te kap mi dee wä mɛth. Gua kuäär, ɛn bi kulɛ gɔ̱a̱r ka na kun a lɛ gɔ̱a̱r ɣöö bi na ciɛc ni ro̱o̱diɛn. Ɛnɔ bi gɔ̱a̱r kɛ ɣöö bi yio̱w bi kɛ wä jek kiɛ bi na bikɛ ciɛc. Ɛnɔnɔ kɛn ɣöö ɛmɛ wa gɔ̱a̱r kɛ jɛ duŋ go̱o̱r ɣöö bɛ puur dee cu te dee wec dee puur. Cɛ dee la gɔ̱a̱r. Ɛnɔ ɛmɛ ku gɔ̱a̱r kɛ wa gɔ̱a̱r kɛ ɣöö bä ŋuan bä kɛ wä ŋa̱c gua̱a̱m mi. Kä bä na bä nyuɔ̱th ŋuan mɛ cä ŋa̱c. Kä kɛ ŋuni ci ku ŋa̱c tɔ. Ɛ cä management cɛ gɔ̱a̱r kä ɣöö bɛ bi ŋi̱eec na bä na ŋi̱eec kä ɣöö ŋɔak la ka lɛl kɛɛni. Gɔaa gat dämaar. Kɔn ɛmɛ ti nɛy gua̱a̱mɛ lɛ nɛy kɛ kui̱dun. Ɛmɛ tëëkɛ gua̱a̱th ɛ kui̱ ca dee pera. Ɛn thilɛ ni gua̱a̱th ba gua̱a̱th ɛ ba lɔ go̱r. Ba ciɛk. Yɔ ca gua̱a̱th jɛ kɔ. Mi dɔ̱ŋ deri dee pit kɛ ji̱ kiɛ dee rɔ lot kɛ ji̱. Ba rial kä kɔn ci dee nɛy dee nhɔk ni ɣöö cu yɛn. Thilɛ ni gua̱a̱th. Kuäär gɔaa ni bä ku jiɛn. Mi lɛl lɔ kɛ gua̱a̱ jɔc. Yɛ lɛ bi la̱th ɛn. Kä mi tëë nɛy ti kun na confuse, bä confuse. Gɔaa, ɛn gɔaa ci lɔ tɛth dɔ̱ŋ bä kɛ kuth lɔ lɔ gɔaa, gɔaa, gɔaa. Ji̱ ŋa? A ram kuäär ben kur kuäär. Ɔ, bɛ rɛc. Gat dämaar kä mi ci lɛ luny jɔk. Amal. Kuäär mal. Ɛn cɛ lɛ wä liŋ ɣöö maar kɔn. Ɛ jɛ luny kɛ jɔk wä ni. Ko gualɛ kui̱ bä maar kɔn. Maar in diɛn rɛy maar kɛ ɣöö mar ɛ ŋuan ji̱ diɛn. Te maar ruäk kä thi̱n. Te maar dieth kä thi̱n. Te maar nɛɛr kä thi̱n. Kɛ kui̱ gua̱ndɛ kɛ kui̱ mith. Ama di̱i̱t kä kɔn. Ɛn cualɛ jiath cuɔ Toŋ Yi̱k. Bu dɔŋ cualɛ Toŋ Yi̱k. Wa dɔŋ yal Toŋ Yi̱k. Ɔ. Kä ca wee ram mi cɔl i̱di ɛmɛ lɛt kä maktab ɔ mɛ kuur mi nhiam dämɛ. Cualɛ Tiɛl Toŋ Yi̱k. Kɛ ɛn cualɛ jiath cuɔ Toŋ Yi̱k. Ɛ ji̱n kat nyaŋ cuɔr. Jɛn ɔ. Kat bil nyaŋ. Ɛ jɛn ɔ. Dhol ya thi̱n. Ka thi̱n gua̱di̱n. Ɔ, malkɛ. Malkɛ, malkɛ. Kä ku wä liŋ ŋa bum bum mɔ. Kä keni bɛ ben. Ku cäŋ ni mɛ la yɛn jäl, mɛ jäl yɛn bil gɔrɔ mɛ la yɛn wee. Ni ciɛ ci yɛn a bak. Mi kuɔla wee ci ciötdä cɛ jiɛk. Kön kä ciɛ duerä bä. Kön wee ci a lɛ tiɛɛl. Diɛw jɛ. A gua̱a̱r kɛn maarä mi cak. Yɛn ka dee maarä ni cia ciök kɛ nyuɔn ɛnɛ ram mɔ di ji̱n ɛ tɛɛ tiɛɛl. Ɛn ni jɛn ca lat ɛn mɔ ɛn kua̱c ɛn ji̱. Bi ŋa̱c ji̱ then cua bi luɔt ɛn ci. A thuɔ̱k gat dämar. Ɛn bɛlɛ yɛ. Duundɛ mi ci guur ɛ la̱t in ɣöö ɛn tiɛɛl i̱ ti ji̱ dee tiɛɛl a jɛn cia dee jɛl kut ɛmɔ. Jɛn gua̱a̱th maktab mɛ. Ji̱n bä tëë mi cä lɛ guic kä ji̱. Cɛ i̱ moc kɛ wi̱c buɔ̱m mi tɔt mëë la bi̱i̱ni pan kä jɛ i̱ ji̱n i̱ ti̱i̱ kä management. Kä jiök kä ji̱ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ ŋa̱a̱nɛ kɛn tin dee kulɛ ben manage ci wee ba gaat i̱ bakɛ bä ŋi̱eec. Ɛ mi gɔaa kuany. Duundɛ ji̱ ti buɔ̱m ŋäc. Ci guic gat dämar. Ɛ mi ca li jɛn cɔt biɛl. Ɛy kä diɛw jɛ cak ɛ mi wi̱i̱ ben kä maktab. Mi na bɛ piith kɛ ji̱. Ba la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ duundɛ anyway. Jɛn ɣöö kun nath la jal kɛ gat dämar. Jal kudä. Gua̱a̱th ba lɔ go̱r. A thuɔ̱k thilɛ gua̱a̱th. Thilɛ gua̱a̱th. Wala thuɔ̱k wala wur thilɛ gua̱a̱th. Duundɛ jɛn ɣöö ba gua̱a̱th ba lɔ go̱r. Ala dɔk thimɛ ni ku bikɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Jɛn cäŋ ci gua̱a̱th mi cɛ lɔ ben. Ba puɔl. Bi nɛy diaal bikɛ ben, bi ben compete kɛ gaat Ethiopia diaal. Kɛ ɣöö beni ni ŋiɛth ran. Ɛ jɛn bi raan bi nööŋ rɛc ɔ. Kua gua̱di ɛn compete mɔ. Ɛn la rɛn ni kɔn kä. Ɛnɔ. Ni ji̱n ci ku thuŋ thia̱k kɛ tɔŋ. Ɛnɔ. Run mi ci dɔŋ. Gaat kɔ bikɛ nyuur tetdä kɔ jɛ jɔɔc ɣöö ɛn dämandiɛn. Ɛnɔnɔ. Bä lɛ ni kɛ kä. Gua. Ɛnɔ. Lat ɛn min luɔt ji̱ ti diaal lat kɛ kɛ competition. Lat kɛ kɛ competition. Ɛn ɣöö nɛ i̱ bi la gat dämar guamɛ kä dɔ̱ŋ thil liŋ yɛn. Nɔmɔ run di lat di yɛ bɛ nuɛt. Dee raan riɛk. Jɛn duɔ̱ɔ̱p kual lat köön nɛ puɔ̱ny dee mi ca puɔt. Bi ben warɛgak ni ku kɛn bi ben nyoth. Thilɛ ɣöö nɛ i̱ gua̱l in i̱ jɛn jiɛn lat mi tet kä dämɔ. I̱ a ɣän cäŋ thilɛ kä ŋäc gɔaa kä mɛn cä gɔ̱r. I̱ bi gua̱l in ɛ wä riɛc thilɛ jɛ. Thilɛ ciaŋ cin. Kɔn ti nɛ gua̱a̱mɛ ci nɛ lɛ ni wat kä. Jɛn ɣöö ram mi ci gɔaa yɔ mi cɛ na wä däk kɛ ŋiɛthɛ kä warɛganä. Bɛ cu ben bɛ la̱t tok gua̱a̱th ɛn mi ro̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ci nɔmɔ. Jɛn ŋäcdä mi di̱i̱t. Ɛn guiɛ jɛ ɣöö yɛn cia thia̱k kɛ dɔŋ. Kä mi cia dɔŋ ɛ run gɔl ɛmɛ bi lɔ jiɛc ni. Ɛnɔnɔ dee jɔɔc ɣöö mi cia dɔŋ dee nɛy gaat dee nɛy kɛ lɔ rol dee nɛy kɛ lät kä ŋɔak. Ɛnɔnɔ ɛn te jɔɔc ɣöö mi tëë gua̱a̱th diɛɛl la̱th ɛn. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö dee ci nan dee kulɛ lät kä. Ɛnɔ jɛn in go̱o̱rɛ ɛn ɛmɔnɔ. Gɔaa. Gɔaa. Ci na dee jɛ nya. Gɔaa. Gɔaa ci mɛ lat mɔ. Kä ŋuɔ̱t raar ɔ pa̱th kɛnɛ mɛ ala ŋuɔ̱t tin kɔŋ ti lät na ro̱diɛn kä raar. Gɔaa yɛ. Duŋni ɣöö kɛ ŋuɔ̱t maktab kɛnɛ mɛ kɔn go̱o̱nɛ ni ŋi̱eth ran. Kɛ lät mi bɛ bi luäŋ kä nɛy. Kɛ ɣöö bɛ lät la lät wecdan kä. Ɔ gat dämaar ji̱ kua̱m mi nööŋ ci duɔ̱ɔ̱p ɛ lat mɔ. I̱ run kuɛ ciɛ bi ku di̱r ni maktabdan ɛmɛ kɛ ɣöö bi gua̱a̱th bi jek run. Bi ku bi di̱r kɛ wat kɛ wat. Guiɛ jɛ ni pɛlɛ nɔmɔ gat dämaar. Rɔm rɔ rɔm ni warɛgakniku kɛ rɔ kɛɛl. Yɔ mi cikɛ nööŋ bi ben compete. Dɔ̱ŋ ba gua̱n nɛn rɛw dɔ̱ŋ nɛy ti jɛn dhieec dɔ̱ŋ bikɛ compete thi̱n. Nɛy ti ba ci pua̱t tɔ̱ bakɛ pua̱t kɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn te nɛy thi̱n. Duŋni ɣöö dee la̱t ti kɛ gua̱a̱th mi bɛr kiɛ dee la lɔcdu. A bɛ wä lɔcdu mi kui̱ci. Ci nɛy te guɔ̱mɛ i̱ luäk nɛy ni na. Luäk nɛy na kɛ ŋuɔ̱t. Wa gua̱di̱n ɛn bä kulɛ weni. Kä cu Kuoth nööŋ cɛ jac ni kä wä päthdu. Inɔnɔ thilɛ wä päth dɔ̱ŋ dee wä thi̱n. Kä cɛ jɔɔc ɛ ɣöö dee la̱t dee te kä wä päthdu. Inɔnɔ jɔɔc ɛ ɣöö la̱t ɛmɔ mi cɛ la̱t. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Inɔ kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣä kä gɔaa kɛ ji̱ kä gɔaa kɛ ɣaar. Inɔnɔ ɛn guiɛ yɛ thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi dee wä thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö bi guic ni ɛ gua̱a̱th. Gɔaa gua̱a̱th cɛn ɛ bi luäŋ kɛ gec. dee ŋuɔ̱t a kɛp. Cɛn a bä luäŋ kɛ guic gat dämaar. Gua̱a̱th ɛn bä bɛ luäŋ kɛ guic. Ala mɛ ci gɔ̱r mɛ ci liŋ a gɔaa. Kä ci gaat diaal ci kɛ bɛ däk kɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Ɣɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th la ɣöö diɛw jɛ bi mi leth. Bi jek. Bi thokdu waŋ. Bi thokdu waŋ kɛ num mi gɔaa. Ɛn lat ɛ lat mɔ. Ɛn ni cu kɔn puc yiër. Nɛmɛ ɛ yiër jiɛk cɛ gɔaa ɛn ɣöö i̱ bi̱i̱ kɛ ɣöö i̱ ji̱n gat dämaar cɛ rɔ bi lo̱k. A ji̱n wä lätni cɔt biɛl. Wä lätni jɛn ɣöö a gat tɔ̱ŋ yi̱k i̱ cäŋ wä wa duɔ̱ɔ̱r wä puɔ̱t. Ɣän bä raan jak kɛ ɣöö wecdun bä tëëkɛ riɛk network kä. Bä raan jak kɛ bɛ cop ni dee wi̱c thɔŋ mi. Gua̱a̱th la pay i̱ cɔɔl ɣän gat dämaar bi ben compete. Ji̱n mi kulɛ tekɛ diw kärɔ a go̱o̱r ni ɣöö dee i̱ riɛy. Cɛn ram mi tekɛ diw kä knowledge dɛ cɛn a bi luäŋ ri̱cni. An tämɛ gat dämaar ni jɛn mɛ bi loc jɔk. Bä raan bä jak. Gɔaa, ɛn mɛ bä kä ji̱. Kɛ cɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n watdä kiɛ ji̱n gua̱l ɛn. Ni ti ŋuan läth kɛn watkiɛn. Ni jɛn ca jiök ɣöö mɛ ti kɛ watdä nɔ. Ni watdä mɔ tëë gua̱a̱th mi di̱i̱t lo̱ŋ dee ji̱ la̱th. Ɛnɔnɔ. Kɛn guiɛ jɛ ɣöö mi ca ku la̱r ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ mi dee lɛ bi thöl kä gua̱l ɛn. Kiɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö guur len ɛ go̱o̱r mi cɛ lɛ bi thöl thi̱n cɛ dee gɔaa. Ɛnɔnɔ. Ɛn guiɛ jɛ ɛn min wi̱cdu car. Mi tëë gua̱a̱th ɛn gua̱a̱th mi bi liɛm ni ɛn thi̱n. Dee wä thi̱n. Ɛnɔnɔ. Gɔaa bɛ thöl kɛ ɣöö ta̱a̱ piny ŋuɔ̱n. Diɛw jɛ ci kɔn dee luɔc ɛlɔ̱ŋ ji̱n bum wi̱cdu. Kä ta̱a̱ cä guic mɛ bum wi̱cdu ɛlɔ̱ŋ. Jiök i̱ ci ɛn ɣöö ŋuɔ̱t kɛn ti kɛn ti kɛn ti. Lat ɛ lɛt ɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ. Duɔ̱ɔ̱p maktab kä. Mɛn bäkɛ naar i̱ ɛ mi ca kuŋ piny. Tëëkɛ principle ti bi raan kɛ kɔn guic kiɛ bi raan kɛ kɔn ŋa̱c. Ɛ lɔ ji̱n a cä mi gɔaa ca guɔk in. Ɛn ɣöö ɣän bä raan lɔ jak mi ca gua̱th mi ca lɔ puɔ̱t kä thilɛ network kä area gua̱a̱th mi ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But bä raan lɔ jak bä kööt kɛ yio̱o̱kä ba ji̱ wä cɔl bi ben. Gua̱a̱th mɔnɛ. Kuɛ ciɛ dee ku Kuoth ɛ ka̱ŋ ɛ jɛ dee yɛ liŋ gat dämaar duɔ̱ɔ̱r mi ci wi̱cdu buɔ̱m ri tetdɛ nɛ ci wi̱cdu leny ni päm. Gɔaa gua̱l ɛn ci ɣöö di ka̱ŋ Kuoth. Bat mi guiɛcɛ thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi dee lɛ wä thi̱n ram mi dɔ̱ŋ mi dee wä jek mi wat mi dee la lɛr. Guiɛcɛ ni ji̱. Ey. Ɛnɔ. Kä cuɛ lɛ guic. Cua guic ji̱ jɛn an gat tɔŋ yi̱k ëëdan. Guic ɛ la ram mi lɛn ni wec ikä mi lɛt kɛ ŋuɔ̱t kɛ la tëë piny ŋuɔ̱nɛ. Jɛn i̱ dee lar gat dämaar. Gɔaa gualɛ. Ɛn guiɛ jɛ diɛ go̱o̱r gɔaa. Gɔaa ku wä. Ɛn ba la lɔ car. Ɛn ba la lɔ car. Cäŋ ɛ nyi ŋän bä dee kɛ lätdä kä. Kɛ ji̱ ci na lätdä kä. Kɛ ci dɔŋ ɛn tɛ ci do̱k gua̱a̱r dämä bi nɛy na lätdä kɛ jɛ. Nɛ gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ka̱mä run mi ci gua̱a̱r wä wä. Dee gaa lɔ lätdä kä kɛ jɛ. Gat dämaar diɛw jɛ ɛla mi lat mɔ. Cɛ luɔc ɛlɔ̱ŋ, cɛ luɔc, cɛ luɔc lo̱k jɛ. Mi lat mɔ gaany ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dee wä kɛ ta̱a̱ ŋa̱cä. Ci ta̱a̱du kɛ ram mi yɔr rɔɔdɛ piny. Ni nhial kä riey nhial a thil bar ciöt. Kɛ la cɔal kɛ parachute kɛ thok Liŋli̱th. But cɔalɛ bar ciöt kɛ thok ruac kɛ kɔn a gat dämaar. Mɛ lat mɔ ci ni kɛ ram ci rɔɔdɛ yɔr piny rɛy riay nhial. A thil parachute. Ram mɔ dee tëk. Cɛ dee tëk. Ɔ, kä mi ŋi̱i̱c jɛ cɛ dee tëk. Ɛ jɛn mɛ lat mɔ. Cu kɔn naŋ puul. Cu kɔn naŋ puul. Cɛ gɔaa ŋuɔ̱t cakɛ töl. Mi cɛ ŋuɔ̱t töl ɛn ta̱a̱ ɛŋa dee ŋuɔ̱t kulɛ rɔm. Gɔaa. Gua̱l ɛn cɛ pay tuɔɔkä mi ci nɔmɔnä. Ɛnɔnɔ. Cɛ tuɔɔkä ti ŋuan bä. Ɛnɔ. Di yɛ ŋa̱c bä cɛ tuɔɔk ni kä gat Israel. Ruac kɛ naan ji̱ thok duël kɛl. Cɛ nan bä ɣöö dee kɔn na ruac bä dee mi ci tam duɔ̱ɔ̱p ma dee na lɔ ruac bä. Gat dämaar cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci ruac mi gɔaa ci wä nyɔt. Ɛ kui̱ kɛn gat Israel. Te nɛy tɔk kɛ tëkdiɛn dhɔriɛn. Ɛ nyɔk. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan. Kɛn ta̱a̱ ta̱a̱ kä cikɛ rɔ bi ciɛny. La cikɛ rɔ ciɛny. Ɛn ta̱a̱ guɔ̱mɛ kä Gambɛlɛ rɛy Ethiopia. Kɛ nɛy ti lɛt kɛ ɣä kɛɛl, kua̱r ti lɛt kɛ ɣä kɛɛl. La lɛt nɛy ci nɛy te da kɛp kɛɛl, köti nɛy piny ŋuɔ̱nɛ. Ci nɛy go̱ri bɛ te ram kɛl. Mi dɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱t to̱l. Yɛn kui̱ yɛn ɛ lɛ diak puc thuc puul. Cu kɔn wä ca̱r kɛ gaat Israel. Gaat Israel ni wal. Ala ɣöö ci wi̱cdiɛn cɛ jiääk. Kɛ ɣöö ca kɔn la̱t jiääk ɛ ji̱ Egypt. Jɛl kɛ la nɛy ti ji̱ yɔ̱ŋ ɛn ni. Jɛl kɛ la nɛy ti ji̱ yɔ̱ŋ ɛn gat dämaar. Ɛ cu kɔn wä naŋ kä nɛy ɛ tɔ̱. Lɛ gɛ rɔ̱diɛn pay bɛ rialikä. Kɛ mëë ci kulɛ wä nyuur. Ɛ jɛn ëë kukɛ ruec, kukɛ lɛ wä luɔc kä ɣöö bi ŋa̱ŋni ruec. Cu kulɛ wä kä democracy. Guɔ mɔnɔ. Kɛ tɛm ëëdan. Mi ci liŋ kɛ Old Testament ëëdan. Ɛ mi gɔaa jɛn thuɔ̱kdɛ. Duundɛ ɣöö cikɛ yɔ̱ŋ ɛ ni kɛ ciaŋ ɛ jiɛk ɛ ciaŋ kɛ kɛ. Ɛn ni cu kɔn pa̱a̱r kɛ nɛ tɔ̱ kɛ gɔw kɔn. Ken kɔn yɔ̱ŋ. Gɔaa walɛ. La kap mi bä cɛ te pi̱w. Ɛnɔnɔ. Ni jal pi̱i̱ni bä ɣöö dee lɔ jal ji̱ pi̱i̱ni kä cɛ jɔɔc ɣöö ci lat dee lat jek bä kudu guamɛ. Cɛ dee na. Ɛnɔnɔ. Ɣöö dee lɔ jal ji̱ pi̱i̱ni gɔaa ɣöö dee cu jiökni lat mɛ biɛ lat. Ɛnɔnɔ. Gat dämaar, ji̱nä kɔn ti nɛy guɔ̱mɛ ce̱tkɛ tin ca la̱t ti mindan. Diɛwä jɛ guic waŋdä kä guic waŋdu. Raan bi thuɔ̱k kɛ mɛn bä raar kä ŋi̱th mi lat nɛy la thuɔ̱k kiɛ cɛ lat ni jɛ la thuɔ̱k. Ala kɔn ti nɛy guɔ̱mɛ, lo̱k nɛy rɛw. Ala mi cɔal ni nepotism. Muc ran kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ waat. Lo̱k ŋuɔ̱tɛ. Gɔaa, gɔaa, ɛn ni bi tekɛ mal ɛ bi lɛ cop lɛɛr. Gɔaa, gɔaa, ɛn ni jɛn. Mi lun ala corruption. Te nɛy kɛ ɣöö gaŋ nɛy. Kɔn nɛy tin ca kulɛ kuany ɛ wec. Ɛn ɣöö lɛt wec ɛ kɛ. Guɔmɔnɔ. Ci nɛy raan moc bä i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p waatkä. Ci ji̱n mi ci wi̱cdu buɔ̱mä. Cän bi lar ɣän nɛnɛ bi police ba cɔl i̱ bi naŋ kä thi̱c ji̱n. Kɛ ɣöö cä la̱t i̱ ni ta̱a̱ jɛn wi̱i̱ thok da̱a̱ ca bɔ̱l kɛ jɛ ruac ɛ da̱a̱n ɛ nyɔk kɛ ni diaal ɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kä la bal ɛ ku da̱a̱n ka raar rin tɛ liɛp kɛ ni ji̱ cɛ wi̱c nath ji̱. Ni ta̱a̱ bɛ ba ji̱ nyier kɛ dɛr gat ɛma. Ɛ jɛ ŋak nɔmɔ da̱a̱n. Mɛ ji̱n mëë ti duel kɔr kɛ ni kɛn ŋak nuam tëë la wiaa lɛl i̱ kam yɛn ti ciɛɛr. Mi lo̱n ɣän ni pɛl kɔn kä. Ɛ wi̱cdu a ci bum ma kɔn bä. Ciɛn dee mi ci ku nööŋ kɛ duɔ̱p a lat mɔ. I̱ run ɛ jɛ lat in di bi lat. Mi lo̱n ɣän di rat diɛn di inyɔk nööni. Dee corruption dee wumɛ ku wumɛ di̱t. Ca gɔaa. Ɛ jɛn ɛ dee lar ɛ gat dämaar ɛn ɛ wël. Dee lɛ ni ji̱ kä kiɛ dee gaar kɔŋ rɔ dee kɛ la rɛ gɔaa ni bä wä kɛ mal. Gɔaa wä ni wër kɛ mal cu lɛ ti mi dɔ̱ dee di guic. Gɔaa lɔŋ gɔaa lɔŋ ni jɛ ni bä wä mal. Gɔaa. Gɔaa lɔŋ ni bä dämuɔr bɛ lɛ wä nɛ. Gat tɔŋ ji̱ bi lar bi jiök i̱ tiɛɛl i̱ mal i̱. Gɔaa gɔaa kä kulɔ guic ji̱ dee gɔaa lɛ. La ti mɔ ga̱a̱ny lɔŋ gat dämaar dun ni lɔŋ ni lɔŋ tha ta̱a̱m kɛ wä.